Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Аван-и, пирӗн килес. Ҫӗнӗ кун пуҫланчӗ. Унпа пӗрлех ир пулсан кӑларӑм та сире сенкер экран ҫывӑхнерех пулма чӗнет. Ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ телекуракансем. Яланхи пекех эпир сирӗнпе пӗрле. Пире курма хавас пулсассӑн эпир чӑннипех те пире чун-чӗререн савӑнатпӑр. Хавас пулӗ тесе шухӑшлатӑп, мӗншӗн тесен ҫанталӑкӗ те урамра ҫав тери лайӑх, ӑшӑ. Тинех, тинех ҫуркунне ҫитрӗ тесе калас килет манӑн. Ҫавӑнпа та кашни телекураканах ҫак самантсемпе киленсе пурӑнма сунас килет ман. Ҫӗнӗ кун пуҫланчӗ, вӑл хӑйпе пӗрле яланхиллех ҫутӑ ӗмӗт, шанӑҫ илсе килет. Ҫавӑнпа та унпа туллин усӑ курма пӗлӗр, хисеплӗ телекуракансем. Эпӗ те хушса калатӑп, Юля, ҫурхи кунсем ҫитнӗ май кӑмӑлсем ҫав тери аван пулӗ тесе калас килет. Паянхи кӑларӑма та илес пулсассӑн, мӗнле хитре хӗрача эфира тухса кӗрсе кайрӗ-ши теп хыҫҫӑн хӑтра чупса кӗтӗм те, о, Юля! Саша, эсӗ яланхиллех мана ҫапларах хавхалантарма пӗлетӗн, ырӑ сӑмахсем калатӑн. Сан сӑн-питре ҫурхи кунсем ҫитни питӗ, питӗ палӑрать. Ахальтен мар вӗт-ха эс иртнӗ эфирта каларӑн. Ҫурхи кунсем, ҫуллахи кунсем ытларах кӑмӑла каяҫҫӗ тесе чӑннипех те сӑн-питре те палӑрать. Ман шутпа, пирӗн телекуракансен те кӑмӑл-туйӑмӗ яланхиллех хавас пулӗ. Ҫуркунне ҫитнипе пушшех те. Мӗне хисеплӗ телекуракансем, паянхи ҫӗнӗ куна сирӗнпе пӗрле пуҫлаканӗсем, сире тутлӑ ыйхӑран вӑратаканӗсем эпир пулӑпӑр, Александр Арсентьев. Ҫавӑн пекех ҫав тери илемлӗ чӑваш хӗрачи Юлия Дикова. Ҫапларах илемлӗ сӑмахсем калама Саша ман шутпа кашни каччӑн, кашни арҫыннӑн пӗлмелле пулӗ ӗнтӗ. Ирхине эрех вӑрансассӑн савнӑ ҫыннине ҫапларах илемлӗ сӑмахсем, ӑшӑ сӑмахсем каласассӑн мӗн тери лайӑх пулса каять-ҫке. Вӑранас килет часрах, юрлас килет, савӑнас килет, куна лайӑх ирттерес килет. Ҫавӑн пек килӗшетӗп ҫак сӑмахсемпеле. Ну, эппин, паянхи кӑларӑма пуҫлатпӑр. Ырӑ кӑмӑлпа, ырӑ туйӑмпа. Пӗтӗмӗшле каласассӑн, паянхи эфирта сире пурне те ыррине ҫеҫ сунас килет. Эпир яланах ыррине сунатпӑр, сире те ырӑ ӗҫсем тума ҫеҫ сунатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн паян тумалли ырӑ ӗҫе ырана хӑвармалла мар, ыран тепӗр ырӑ ӗҫ тумалла пулать, туссем. Ҫапларах хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа пуҫлатпӑр эпир эфира. Ҫак самантра вара илемлӗ юрӑ кӑларатпӑр. Мӗнех, итлетпӗр, савӑнатпӑр, тутлӑ ыйхӑран пӗрле вӑранатпӑр. Аван-и, тӑванӑмӑрсем! Сирӗн пурнӑҫра пӗтӗмпех пултӑр, питӗ аван! Пурӑнатпӑр ҫӗр ҫинче эпир ҫилемлӗ ҫӗршывра. Пурӑнатпӑр чи илемлӗ, чи илемлӗ хулара. Эсӗ аслӑ ҫын е ҫамрӑк, е сукари пӗчӗк ача. Эс телейлӗ, эс хисеплӗ, эс пурӑнатӑн чӑвашра, эс пурӑнатӑн чӑвашра. Аван-и, тӑвансем, аван-и, кӑмӑл-туйӑмсене ҫухатман-и, йӑла-йӗркесене тытатӑр-и, чӑваш ятне упратӑр-и? Аван-и, тӑвансем, аван-и, кӑмӑл-туйӑмсене ҫухатман-и, йӑла-йӗркесене тытатӑр-и, чӑваш ятне упратӑр-и? Тӳпере хӗвел ҫиҫсессӗн, тус-тӑван пулсан ҫумра, юратса ҫеҫ пурӑн эсӗ, чӑн телей юратура. Пулӗтен хурланасси те, пурпӗр усма пӗр пуҫа. Хӑҫанччен ҫунать чун хӗмӗ, Турӑ ҫеҫ пӗлет ӑна, Турӑ ҫеҫ пӗлет ӑна. Аван-и, тӑвансем, аван-и, кӑмӑл-туйӑмсене ҫухатман-и, йӑла-йӗркесене тытатӑр-и, чӑваш ятне упратӑр-и? Аван-и, тӑвансем, аван-и, кӑмӑл-туйӑмсене ҫухатман-и, йӑла-йӗркесене тытатӑр-и, чӑваш ятне упратӑр-и? Ҫыннӑн чулӗ хӑвӑрт ирте, улталаймӑн шӑпана. Савӑнса пурӑнар эпир те, тӗл пулса та калаҫса. Чӑваш тӗнчи пуян илемлӗ, ҫукӑн пирки ҫут тӗнчере. Янрасассӑн юрӑ-кӗвӗ, парӗ вӑй-хӑват пире, парӗ вӑй-хӑват пире. Аван-и, тӑвансем, аван-и, кӑмӑл-туйӑмсене ҫухатман-и, йӑла-йӗркесене тытатӑр-и? Чӑваш ятне упратӑр-и? Аван-и, тӑвансем, аван-и? Кӑмӑл-туйӑмсене ҫухатман-и? Йӑла-йӗркесене тытатӑр-и? Чӑваш ятне упратӑр-и? Аван-и, тӑвансем, аван-и, тӑвансем, аван-и, тӑвансем, аван! Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр ялан! Чӑваш ятне кунран-кун упраса пурӑнмалла пултӑр сирӗн хисеплӗ телекуракансем. Хӑвӑр чӑваш пулнишӗн мухтанса ҫак ятпа сӑпайланса ҫӳрӗр. Ҫавӑн пек аван-и тӑвансем, аван-и, эпир те ҫавӑн пек юрласа сирӗн кӑмӑл-туйӑма паянхи кун ҫӗклеме тӑрӑшатпӑр. Ырӑ ир пултӑр. Сан шухӑшна малалла тӑснӑ май палӑртса хӑварас килет. Паян вара пирӗн пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗ ҫӗнӗ кун ҫитрӗ. Ҫӗнӗ ӗмӗт алра. Ҫавӑнпа та ҫак кунпа туллин усӑ курса ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртмелле пултӑр тесерен тӑсӑмӑрсем. Паянхи кун вара халӑх асӗнче мӗнпе юлнӑ-ши, мӗнлерех уйрӑлса тӑрать-ши ытти кунсенчен? Кун пирки яланхиллех пӗлтерме васкатпӑр сире Кунран кун рубрикӑра. Ҫавӑнпа та тимлӗ пулӑр. Халӑхсем хушшинчи шайра чуралӑха лекнӗ тата ҫак пулӑма пула шар курнӑ ҫынсене асӑнмалли кун. Раҫҫейре культура ӗҫченӗсен кунӗ. 1919 ҫулта Иван Яковлевич Яковлева иккӗмӗш хут допроса чӗнтернӗ. Ӑна совет влаҫне хирӗҫ ӗҫленӗшӗн айӑпланӑ. 71 ҫулти ватӑ ҫынна 12 сӑлтавпа явап тыттарасшӑн пулнӑ, ӗҫе ҫу уйӑхӗнче хупнӑ. 1922 ҫулта Мускавра пичетленекен «Ӗҫлекенсен сасси» журнал чӑваш хресченӗ ятпа тухма тытӑннӑ. 1932 ҫулта Чӑваш АССРӗнчи пӗрремӗш спорт залӗ уҫӑлнӑ. Вӑл Шупашкарти «Динамо» физкультура ҫурчӗ пулнӑ. 1971 ҫулта Шупашкарӑн ҫурҫӗр хӗвеланӑҫ пайӗнчи вулавӑша Трубина Мархви ятне, Кӑнтӑр поселокӗнчи ача-пӑча вулавӑшне Хрисан Степанов ятне панӑ. 2014 ҫулта республикӑри шыҫӑ чирӗсен диспансерӗнче онкологипе чирленӗ хӗрарӑмсене пулӑшакан психологи центрӗ уҫнӑ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Турханта Турхан Якку поэт, вӗрентекен ҫуралнӑ. Трак енри Кӗҫӗн Шетмӗре Элли Юрьев чӑваш халӑх ӳнерҫи, Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи, академик, республика гербӗпе ялавӗн Шупашкар гербӗн авторӗ кун ҫути курнӑ. Трак енри Пайсупинра Емамҫи Упире Владимир Харитонов поэт, юрӑҫ, тӑлмачӑ ҫут тӗнчене килнӗ. Элӗк тӑрӑхӗнчи Мӑн Ямашра Захар Трофимов чӑвашран тухнӑ пӗрремӗш генерал-майор кун ҫути курнӑ. Вӑл виҫӗ вӑрҫа хутшӑннӑ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Сӑкӑтра Порфирий Кариков Мухтав орденӗн тулли кавалерӗ ҫуралнӑ. Саша илтрӗне паян Раҫҫейре культура ӗҫченӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ терӗҫ. Паллах. Сана та ҫак уяв ячӗпе саламласа хӑварас килет. Эсӗ те культура енӗнче тӑрӑшатӑн, ҫак тытӑмрах тӑрӑшатӑн-ха. Тавах, Юля, сана та чун-чӗререн саламлатӑп. Маншӑн поэзи те культура тӑрӑхӗнче те ӗҫлетӗн, вӑй хурса тӑрӑшса. Ахальтен мар ӗнтӗ пӗрмаях мухтав ҫырӑвӗсем сан пирки ман патне килсе ҫитеҫҫӗ. Мӗнле маттур пултаруллӑ хӗрпе пӗрле ӗҫлетӗн тесе. Тавтапуҫ ырӑ сӑмахсемшӗн. Хисеплӗ телекуракансене те ман уяв ячӗпе саламласа хӑварас килет. Сирӗн хушӑра та, ман шутпа, культура тытӑмӗнче тӑрӑшакан ҫынсем пурах. Мӗнех, ҫак тытӑмра сирӗн малашне те тӑрӑшса вӑй хумалла пултӑрччӗ, ҫӗнӗ ҫӗнетӳсем пултӑрччӗ сирӗн. Малалла кайнӑ май вара паянхи темӑпа та палӑртса хӑварас кӑмӑл пур. Паян эпир сирӗнпе культура ҫинченех калаҫас терӗмӗр, мӗншӗн тесессӗн кун пирки калаҫмалли чылай. Саша, сирӗн эсӗ хӑв ача чухне, ҫамрӑк чухне культура ҫурчӗсене ҫӳренӗ-и-ха, вӑхӑта унта ирттернӗ-и? Паллах, ача чухне ытларах культура ҫурчӗсене ҫӳренӗ, унта питӗ интереслӗ пулса, вот тӗрӗссипе каласассӑн, ачалӑхри вӑхӑтсем ҫав тери интереслӗ пулса, мӗншӗн тесессӗн унта час-часах эпир хамӑр концертсем, спектакльсем лартаттӑмӑрччӗ ӗнтӗ. Ну, ача чухне концертсенче хам, паллах, сахалтарах хутшӑнса кайнӑ ӗнтӗ. Ҫын пек тӗрлӗ кану уяв кунӗсенче, кану каҫӗсенче питӗ ҫын пек пӗтӗмӗшле каласассӑн ял халӑхпа савӑнса кунсене ирттерме питӗ хавас пулнӑ. Ҫамрӑксем уйрӑмах ташӑ каҫӗсене ҫӳреме юратаҫҫӗ. Эсӗ вара ҫӳремен-им? Ташӑ каҫӗсене, паллах, ҫӳренӗ, чун каниччен ташланӑ. Шел пулин те, халӗ хӑш-пӗр культура ҫурчӗсенче ҫак ташӑ каҫӗсене те йӗркелемеҫҫӗ. Пӗлместӗп, мӗнпе ҫыхӑннӑ ку тен ялта ҫамрӑксем сахал пулнипе ҫыхӑннӑ-ши? Анчах эпӗ те чылай чухне курмастӑп ҫав. Ташӑ каҫӗ паян пулать тени. Сирӗн ялта ташлама тухмаҫҫӗ. Темшӗн курман, тен, хам эпӗ ытларах. Паянхи куна ташлама, вот, ну, тепӗр мала каласассӑн, ташӑ каҫне тухмаҫҫӗ. Тухмаҫҫӗ пулӗ. Эп шутланӑ пирӗн ялтан полици ҫакӑн пек. Темшӗн ҫапларах пулса карӗ вӑл, шел пулин те, лайӑххи мар ӗнтӗ. Ман шанас килет ҫак йӑла-йӗрке ҫӗнӗрен ҫуралса. Пӗр ултӑ-ҫичӗ ҫул каялла, вот астӑватӑп, эпир тухаттӑмӑрччӗ тем тесен те хамӑрӑн юнашар яла, вот мӑн Явӑш ялне тухаттӑмӑрччӗ те чун каниччен ташлаттӑмӑрччӗ. Ҫапах, ну, ҫавна шута иле шутлаттарать. Мӗншӗн хачем пек ташӑ каҫӗсем ялта сахалансах, сахалансах юлаҫҫӗ. Атте-анне те ман час-часах каласа парать. Эпир ҫамрӑк чухне ташӑ каҫӗсене ҫӳреттӗмӗрччӗ тет. Мӗн тери хаваслӑ пулнӑ, паллашнӑ унта пӗр-пӗринпе яш-кӗрӗм. Ҫапла тус-юлташсем пулнӑ тата ҫав вӑхӑтрах пӗр-пӗрне качча вӑрласа кайни те пулнӑ. Ага. Мӗнех, хисеплӗ телекуракансем, эпир те сирӗнпе паян аса илӳ авӑрне путас терӗмӗр. Эсир хӑвӑр ҫамрӑк чухне, ача чухне культура ҫурчӗсене мӗнлерех ҫӳренине, ташӑ каҫӗсене мӗнлерех ирттернине йӑлтах-йӑлтах пире каласа пама пултаратӑр. Тата эсир культура тенине мӗнлерех ӑнланатӑр? Мӗнле шутлатӑр, культурӑна камӑн вӗрентмелле? Ҫемьерен пуҫламалла-и ҫакна вӗрентме е шкулсенче, пӗлӳ ҫурчӗсенче? Яланхи пекех пирӗнпе ҫыхӑну тытса пӗлтерме пултаратӑр. Аса илтеретпӗр, эпир тӳрӗ эфирта ӗҫлетпӗр, пирӗнпе ҫыхӑнмалли мелӗ вӑл интернет уҫлӑхӗ. ВКонтакте социаллӑ сетьре Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнне кӗмелле, юлашки пост айне комментари ҫырса хӑвармалла. Кун валли Саша вӑхӑтне те уйӑрса парар пулӗ, мӗншӗн тесессӗн пӗрре ларсах ҫапла хӑвӑрт-хӑвӑрт ҫырма ҫук, вӑхӑчӗ кирлӗ. Ҫавӑнпа та ҫак самантрах гороскоппа паллашатпӑр. Сурӑхсен паян ирех ӗҫе пуҫӑнма тивет. Вӗсен вӗрилӗхне пула пур ӗҫ те ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫланать. Хӑш-пӗр ӗҫтеш юриех сӑмахпа ҫыртма пӑхӗ. Ухмахпа ухмах пулма кирлӗ мар. Вӑкӑрсем паян ирех килте тирпей-илем кӗртме пуҫлаҫҫӗ. Паян сире чылай тӗлӗнмелле тӗлпулусем кӗтеҫҫӗ. Тума пӗлмен ӗҫе вара пуҫӑнма та кирлӗ мар тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Йӗкӗрешсене ҫӑлтӑрсем хӑйсен шухӑшӗсене палӑртнӑ чухне лӑпкӑрах пулма хушаҫҫӗ. Кӑшкӑрса ӑнлантармасан та таврари ҫынсем сире аванах илтеҫҫӗ. Савнипе вара пӗр чӗлхе тупма йывӑртарах пулӗ. Раксем, паян нухрата перекетлени сире тинӗс хӗррине хӑвӑртрах канма кайма пулӑшӗ. Каҫпа кӗнеке вулани сирӗн чуна лӑпкӑлӑх кӳллинче чӳхентерӗ. Арӑслансем, паянхи куна лӑпкӑн пурӑнса ирттерӗр. Тавлашса, ҫынсене айӑпласа ҫитет. Алла усса лармасан ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвас шанчӑк пур. Хӗрсем паянхи куна хӑйсен юратнӑ ӗҫ вырӑнӗнче вӑй хурса ирттереҫҫӗ. Ҫакӑ сире начар шухӑш-туйӑмсене манма пулӑшӗ. Тарасасем паянхи куна хӑйсен тӗнчинче ирттереҫҫӗ. Ӗҫе тӑвичченех пуҫа каҫӑртма кирлӗ мар. Ӗҫне тунӑ хыҫҫӑн та мухтанса ӗлкӗретӗр. Нухрата перекетлӗрех тыткалӑр. Скорпионсене паянхи кунтан ӗҫре вӑй хума тата та канлӗрех пулать. Сирӗн паян мунчана кайма ӑнӑҫлӑ кун. Сиплӗ милӗк сире кирлӗ мар шухӑшсенчен уйрӑлма, тӗрлӗ чир-чӗрсенчен тасалма пулӑшать. Ухӑҫӑсене паянхи кун канаш паракансем чылайӑн пулаҫҫӗ. Анчах та ҫакӑ пурне те шанмаллине пӗлтермест. Тукачакисем паянхи кун хӑйсен хаваслӑ кӑмӑлне пула кулса, сиксе ҫӳресе ыттисене тӗлӗнтереҫҫӗ. Савӑнмашкӑн чылай сӑлтав пулсан та хӑвӑра алӑра тытма тӑрӑшӑр. Шыв тытансем паян пӗр канмасӑр вӑй хураҫҫӗ. Эсир паян матурлӑхпа пур ӗҫтешрен те ирттеретӗр. Ӗҫлӗ ҫынна ыйтусем парса ан чӑрмантарӑр. Хӑвӑрӑн туйӑмсем ҫинчен ыттисене каласа пама кирлӗ мар. Пулӑсем, паян сире пурте айван ыйтусем парса тарӑхтарӗҫ. Анчах та вӗриленсе кайма кирлӗ мар. Ӗҫтешсен умӗнче хӑвӑрӑн ӑспа ан мухтанӑр. Пирвай хӑвӑра тума хушнӑ ӗҫсене пурнӑҫлӑр. Ҫӑлтӑрсен канаш сӗнӗвне шута илсе паянхи куна анӑҫлӑ ирттермелле пултӑрччӗ хисеплӗ телекуракансем. Малалла кайса паран сирӗн ҫырусемпе те паллаштарас кӑмӑл пур. Мӗн чухлӗ ҫыру? Питӗ савӑнтаратӑр эсир пире ирех. Пинерик парсамӑр хисеплӗ юлташсем комментарисене вуласа пӗлтермешкӗн. Вячеслав Захаров ҫырса палӑртать, пӗлтерет. Культура вӑл халӑх историйӗ, этем тунӑ ӗмӗрхи ҫитӗнӳ, ҫырулӑх, искусство тумтирӗ те, куллен пурнӑҫ та е тен вӗренӳ, культура курӑнать пур ҫӗрте те, килте, урамра, уй-хирте. Культура ҫуртӗнче каҫхине пуҫ тайса ал парсан пӗр-пӗрне. Тата Вячеслав палӑртса хӑварнӑ, вӑл та культура ӗҫченӗ иккен, 35 ҫул хушши ҫак тытӑмра тӑрӑшнӑ. Ӑна ҫавӑнпа та Вячеслав Захарова культура ӗҫченӗ пулнӑ май чун-чӗререн саламлатпӑр. Творчествӑра, паллах, ҫитӗнӳсем, ӑнӑҫусем ҫеҫ сунатпӑр. Саламлатпӑр. Малалла кайнӑ май вара Алина Николаева сӑввипе те паллаштарас кӑмӑл пур. Ҫав тери илемлӗ сӑвӑ ҫырса янӑ вӑл иререх. Салам сана, Юля, Александр, салам, тет. Культура ӗҫченӗсем сире саламлатӑп чӗререн. Эсир чӑвашлӑх хӗлхемне ялкӑштаратӑр, илемне. Чӑваш йӑли-йӗрки, юрри, ташшийӗ пулмӗ ытлашши. Пӗлес пулать тӗп ачаран, чӑвашлӑх пултӑрччӗ чунра. Саватӑп эп юрра-ташша, ӑна хыватӑп эп ӑша. Мӗн ачаран ҫакна туйса ӳсни калар мана намӑса. Атте, анне йӳне пӗле, пирте юлни тӗлӗнмелле, тет Алина. Умнех комментарисене малалла вулатпӑр. Николай Семенов пире саламлать, ырӑ ир тесе палӑртать, ырӑ кун тет. Культура ӗҫченӗсене чӗререн салматӑп, иксӗлми вӑй-хал, ӑнтӑлу тата хавхалану сунатӑп. Культура сферинче эпӗ хам та ӗҫлесе курнӑ ӗҫлетӗп те, ҫав ҫӑмӑлах мар ӗҫре ҫул кӑтартса вӗрентсе пынӑшӑн уйрӑм тав сӑмахӗсене Юрий Геннадьевич Пантелеймонова калатӑп. Вӑл тӑрӑшнипех пирӗн таврара мӗн ачара музыка мӗн ачаран музыка инструменчӗсемпе калама пӗлекенсене Пӗлекенсем чылай тет. Чылай тет. Пӗлекенсем чылай. Тав сӑмахӗ Альберт Николаевич Сергеева манӑн ҫамрӑк ҫынна мӑн ҫул ҫине кӑларнӑшӑн, шаннӑшӑн, вӗрентнӗшӗн вӑл тӑрӑшнипех эпӗ республикӑри халӑх пултарулӑхӗнче ӗҫлекенсемпе паллашрӑм. Кашни Юль ҫав тери питӗ комментари вӑрӑм. Ҫапла. Ҫав тери шӑнӑрлӑ кирек мӗнле йывӑрлӑха та парӑнтарма пултаракан ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Кашнине ятран асӑнса тухма хатӗр кашниех ман куҫ умӗнче. Тавтапуҫ вӗсене хӑйсен ӗҫне пӗтӗм чӗререн туса пынишӗн паллӑ ӗнтӗ. Культурӑна чи кайран укҫа тивӗҫет. тивӗҫет. Апла пулин те ял, апла пулин те ялсенче, районсенче ӗҫлекенсем пӗтӗм чунтан парӑнса хӑйсен ӗҫне тӑваҫҫӗ. Вӗсем чӑн-чӑн универсалсем. Фольклор е спектакль, концерт е курав теме те тума пултараҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра ав кино та ӳкерме пуҫларӗҫ маттурсем. Людмила Степанова Степановна Семеновӑна уйрӑм салам, ҫав тери ӑслӑ, тӑнлӑ, пултаруллӑ, чи кирли, хавхалантарма пултаракан ҫын. Калас пулсан пурне те каламалла, пурне те пултаруллӑ. Вӑн юманлӑхри ман Зоя акка, Зоя акка пирки кунта ҫырса пӗлтереҫҫӗ, ун пирки те манса кайман, ӑна тӑсалмаҫҫӗ. Ятарласа артиста вӗренмен, анчах та хуть те хӑш артиста та Маха памасть. Ташлассипе те, юрлассипе те, сцена ҫинче выляссипе те профессионалсенчен юлмасть, ирттерет те. Пирӗн чӑваш пултаруллӑ ҫынсем, тӗнчипе палӑрнисем, ҫӗршывӗпе палӑрнисем пурте ялан тухнӑ. Пурте ялан ялтан тухнӑ. Ага, ялти культура вучахӗсене тытса пымаллах, вӗсене пулӑшмалла, хавхалантармалла. Уяв ячӗпе, вау, ҫав тери питӗ вӑрӑм комментари ҫырса саламланӑ пире Николай Семенов. Ҫавӑнпа та сире тава сӑмахӗсем калатпӑр. Чун-чӗре кунта сирӗн туйӑнать, чун-чӗререн ырӑ сӑмахсемпеле саламлани. Ҫавӑнпа та пӗтӗмӗшле каласассӑн пӗтӗм культура ӗҫченӗсене чун-чӗререн саламлатпӑр. Сире те. Малалла кайнӑ май Алина Савельева ҫырӑвӗпе паллаштаратӑп. Ырӑ ил ир пултӑр Юля тата Саша. Ман пурнӑҫра культура чи пысӑк та анлӑ вырӑн йышӑнать. Юрӑ-ташӑ енне ытларах кӑмӑллатӑп эпӗ. Пилӗк ҫултанпах Геннадий Борисов юрлаттарса ӳстернӗ мана. Музейсене, спектакльсене ҫӳреме те юрататӑп. Ҫынна культурӑллӑ пулма ачаранах вӗрентмелле пуль тетӗп. Халь ача садӗнче те ӗҫленӗ май ачасене те культурӑна юратма вӗрентме тӑрӑшатӑп. Юрра-ташша пит юратаҫҫӗ вӗсем манӑн. Уяв ячӗпе сире культура ӗҫченӗсем тесе вӗҫленӗ Алина Савельева хӑйӗн ҫырӑвне. Малалла вара пирӗн. Татьяна Матросова комментарийӗпе те паллаштармалла. Хаваспах вулатпӑр. Салам, Юля тата Саша. Юля, салам дейт. Салам. Культура кашнин пурнӑҫӗнче мӗнле те пулсан вырӑн йышӑнать тесе шутлатӑп. Манӑн та ҫаплах, тӗслӗхрен эпӗ пӗчӗк чухне концертсенче чылай хутшӑнаттӑм. Халӗ те хутшӑнатӑп, ытларах чухне уява ертсе пыракан пулаттӑм. Ҫавӑн пекех мана култарма, култарма лайӑх пӗлен тесе сценкӑсенче выляма рольсем паратчӗҫ. Ҫын культурӑллӑ пуласси чи малтанах хӑйӗнчен килет. Ҫак сӑмахсемпе паллах эпир те килӗшетпӗр. Килӗшетпӗр. Пӗчӗкренех вара ӑна туптама вӗрентекенсем тата атте-анне пулӑшаҫҫӗ пулӗ. Культура ӗҫченӗсене уявпа саламлатӑп, сирӗн пултарулӑх ҫӑлкуҫӗ тапса тӑтӑр. Ҫӗнӗ кирлӗ шухӑшсем кӗрсех пыччӑр, пурне те ӑнӑҫлӑ та усӑллӑ кун сунатпӑр тесе палӑртнӑ Татьяна Матросова. Татьяна сире те саламлатӑп, ҫакӑн пек комментарипеле пире саламланишӗн, савӑнтарнишӗн. Пирӗн телекуракансем те саламлаҫҫӗ культура тытӑмӗнче тӑрӑшакансене. Эпир те ҫак сӑмахсен ҫумне илемлӗ юрӑ ҫирӗплететпӗр. Ҫавӑнпа та саламлатпӑр сире. Ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем сунатпӑр, сума сӑватпӑр. Ҫавӑнпа та эфира илемлӗ юрӑ кӑларатпӑр. Сире валли парне пултӑр. Купӑсне калӑр-ха! Пуҫлама алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама пур купӑсне калӑр-ха, юрла ташла савӑнса, пур купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла, пур купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Тепӗр хутчен ӑшӑ салам вӗҫтеретпӗр, аса илтеретпӗр эфирта ир пулсан каларӑм сирӗнпе халӗ те эпир-ха Александр Арсентьев. Тата Юлия Адюкова. Каларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче ялана кӗнӗ пекех пирӗн тӗпеле хӑна килсе ҫитет. Паян та пирӗн ҫумра ҫав тери пултаруллӑ ӗҫтеш, ӗҫчен, Елчӗк районӗнчи культура пайӗн ертӳҫи Зарема Олеговна Князева. Ырӑ ир сунатпӑр сире, Зарема Олеговна. Мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмпа килсе ҫитрӗр-ха эсир паян пирӗн эфира? Ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Паян эпӗ Елчӗк районӗнчен питӗ уҫӑ та таса кӑмӑлпа сирӗн пата килсе ҫитрӗм. Елчӗк районӗнчен инҫе ҫула кӗскетсе килсе ҫитрӗр. Ӳркенмен тав сӑмахӗ калатпӑр сире, паянхи уяв ячӗпе саламлатпӑр. Паян вара сирӗн пултарулӑх ҫинчен тӗплӗнрех калаҫас терӗмӗр. Тархасшӑн каласа парӑр-ха, мӗнлерех пурӑнать Елчӗк районӗнчи культура ҫурчӗ, мӗнлерех ӗҫсем ирттеретӗр эсир паянхи кун тӗлне? Культура ҫурчӗсемпе илес пулсассӑн, 2020 ҫулта эпир питӗ нумай ремонт ӗҫӗсем туса ирттертӗмӗр. Тӗслӗхрен, Чӑваш наци культура проекчӗпе илес пулсассӑн, 14 миллион тенкӗлӗх ремонт ӗҫӗсем туса ирттертӗмӗр. Унсӑр пуҫне ҫак 14 миллионран 4 миллионне эпир монтированное оборудование туянтӑмӑр. Вӑл программӑсӑр пуҫне Чӑваш Республики 100 ҫул тултарнине халалланӑ программӑпа 6 миллион ытла тенкӗлӗх каллех ремонт ӗҫӗсем, юсав ӗҫӗсем туса ирттертӗмӗр. Унсӑр пуҫне Чӑваш Республикин 118-мӗш указӗпе килӗшӳллӗн костюмсем илтӗмӗр, одежда сцены илтӗмӗр. Ҫак пысӑк ӗҫсемшӗн тав сӑмахӗ калас килет правительствӑпа культура министерствине питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп. Унсӑр пуҫне тата ялти культура ҫурчӗсемпе библиотекӑсене, архива ремонт турӑмӑр пурӗ. Культура ҫурчӗсене юсаса ҫӗнетсе 37 миллион укҫа-тенкӗ ӗҫе кӗртрӗмӗр. Апла пулсассӑн культура ҫурчӗсем кунран-кун ҫӗнелсе пыраҫҫӗ, хӑтланса пыраҫҫӗ. Халӑхӗ вара ҫӳрет-и-ха культура ҫурчӗсене? Халӑхӗ 2020 ҫул вӑл пуриншӗн те йывӑр ҫулталӑк пулнӑ май вӑл ҫулхине пирӗн мероприятисем онлайн форматпа пулса иртсе пыраҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне чӗрӗ мероприятисем ӗҫе кӗрсе пыраҫҫӗ, анчах та пӗлтӗрхи ҫул вӑл тӗрӗссипе каласассӑн ҫӗнӗ картлашка ҫине хӑпарма май парчӗ тесессӗн те тӗрӗсех пулать пек туйӑнать. Ытти ҫулхисемпе танлаштарсассӑн пирӗн куравҫӑсем ытларах хутшӑнчӗҫ тесе калас килет. Ку савӑнтарать паллах та. Сире кам хаҫа культура ҫулӗ ҫине тӑратрӗ тен эсир ачаранах ӗмӗтленнӗ культура ҫынни пулмашкӑн? Тарӑн шухӑш. Йышламан та культура. Культура ҫурчӗсем патне туртӑм манӑн чӑвашла каласассӑн юнрах пулнӑ пек туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн мӗн ачаран астӑватӑп, манӑн анне сцена ҫинче пулнӑ. Кукамай юрлама юратнӑ, асанне юрлама юратнӑ. Ҫавӑнпа та вӗсене ман тав сӑмахӗ калас килет. Эсир те кулиса хыҫӗнче хӗснӗ пуль-ха ӗнтӗ апла. Вӗсене итленӗ пулӗ. Ача чухне хӑвӑр юрлама, ташлама ҫӳренӗ-и-ха? Ача чухне культура ҫуртӗнчен эпир тухма пӗлмен. Паллах та, ку савӑнтарать. Паянхи кун тӗлне вара ытларах мӗнлерех уявсем йӗркелетӗр-ха эсир? Паянхи кун тӗлне эпир ытларах тӗрлӗ мероприятисем, ачасемпе ирттерекенни хӑйне методистсем пур, ҫамрӑк ӑрури ҫынсемпе хӑйне методистсем ӗҫлеҫҫӗ, ҫавӑн пекех аслӑ ӑрури ҫынсемпе те кашни хӑйне евӗрлӗ мероприятисем пурнӑҫланса пыраҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул пирӗн Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене халалланӑ ҫулталӑк. Эсир те пӗлетпӗр-ха эпир ҫак ҫулталӑка аван ирттересшӗн тӗрлӗ мероприятисем планласа хунӑ. Вӗсем пирки те халӗ чарӑнса тӑрас килет. Халӗ паянхи кун тӗлне мӗнлерех мероприятисем ирттертӗр-ха? Паянхи кун тӗлне илес пулсассӑн кашни культура ҫуртӗнче ҫак планпа килӗшӳллӗн мероприятисем иртсе пыраҫҫӗ. Ӑна эпир ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчех йышӑнатпӑр. Ҫулталӑк вӗҫне ҫак уявсене ирттерсе пӗтермелле. Пысӑк мероприятисенчен пӗри вӑл пирӗн. кино ӳкересси пулчӗ ӗнтӗ. Эсир ӑна курма та пултартӑр пуль. Ҫавӑнпа та кӑҫалхи ҫулталӑк вӑл Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене халалланӑ ҫулталӑк. Ҫавна май халӑхӑн йывӑрлӑхне, чӑваш халӑхӗн паттӑрлӑхне кӑтартас тесе ҫак шухӑш ҫуралчӗ. Ҫак фильмпа телекуракансене те паллаштарас килет, кӑтартас килет, мӗншӗн тесен вӑл чӑнах та чунри хӗлӗхсене хускатать, ҫак йывӑрлӑха туйма пулӑшать. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуракансем ҫак самантра Елчӗк районӗнче ӳкернӗ кинофильма курса киленетпӗр. Паллах ӗнтӗ кинофильма туллин мар, унӑн чи лайӑх саманчӗсем, чи кӗске фрагменчӗсем. Мӗнле шатӑр сивӗ! Хытӑрах, хытӑрах ӗҫлетӗр! Вара хытӑрах ӗҫлесессӗн улшӑнма пулать! Ара, хытӑрах ӗҫлетчӗ, Сана Ҫӳхентӳ! Вара хӑйне те тӑм илсе кайнӑ кунта! Мӑн пулса картӑр. Хӗрсем, хӗрсем! Чейси килвӗри чей кӗрсе. Юратнӑ йӑмӑкӑм, юратнӑ анне, мӗнле пурӑнатӑр? Эпир вӑрҫӑ хирӗнче ҫапӑҫатпӑр, тӑшмана хӑваласах пыратпӑр, ҫӗнтеретпӗр. Часах вӑрҫӑ пӗтет, яла таврӑнатӑп. Килсен вара авланатӑп. Йӑмӑкӑм, ман валли савни тупса хур, пӗр-пӗр юлташ хӗрачине. Килсен вара туй кӗрлеттеретпӗр. Илтрӗр-и? Вот ҫав пек вӑл ман пичче. Анне, ывӑнтӑм. Хӗрӗм, йывӑҫ ҫумне кайса лар хӑҫан та юрать-и? Час пырса пӑхатӑп сана. Хӗрӗм! Хӗрӗм тетӗп! Хӗрӗм, сассуна ҫеҫ пар мана тархасшӑн! Хӗрӗм, сассуна ҫеҫ пар мана! Юлташсем, паян эпир кӑрлач уйӑхӗнче хӳтӗлев линийӗ туса пӗтертӗмӗр. Нумай юлташсене яланлӑхах ҫухатрӑмӑр. Ҫӗнтерӳ ячӗпе сире! Ура! Мӗн тери пысӑк ӗҫ тунӑ эсир, Зарема Олеговна. Ҫак кинофильма пӑхнӑ май хамӑн та чӑнах та куҫҫульсем ытларах юхаҫҫӗ. Халӗ те эпӗ ҫапла ларатӑп-ха чӗтресе, чуна пырса тиврӗ. Хамӑн шухӑшсене те Зарима Олеговна палӑртса хӑварас килет. Пӗтӗмӗшле каласассӑн чӑваш киновӗ тесе каласассӑн маншӑн вӑл питӗ интереслех темле калас килет. Мӗншӗн тесен халь ҫак пӗчӗк фрагмента курсах пӗрремӗш шутларӑм вырӑс киновӗ пуль тесе ӗнтӗ. Чӑвашла куҫарнӑ пек туйӑнчӗ пӗрремӗш, анчах та унӑн качествине шута илсе ҫав тери маттурлӑх, ӑсталӑх енчен тӗрлӗ енчен те палӑрать. Ҫавӑнпа та сире ҫак кинопала саламлатӑп. Ҫак кинона ӳкерме камӑн ытларах шухӑшӗ пулнӑ-ши? Кам тӗп шухӑшӗ пулса илсе, шута илсе? Кинона ӳкермешкӗн нумай вӑхӑт шутланӑ тесе калас килмест, мӗншӗн тесессӗн ҫулталӑк пуҫланиччен пире пӗлтернӗ хыҫҫӑн 2021 ҫул Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисен паттӑрлӑх ҫулталӑкӗ тенӗ хыҫҫӑн шутла пуҫларӑмӑр. Мӗн ҫӗнни тумалла-ши кӑҫалхи ҫулталӑкра? Планпа килӗшӳллӗн кӑна мероприятисене ирттерсе пырас мар-ха, мӗскер халӑха валли чӑннипех те чӗрене тивмелле тума пулать-ши тесе. Ҫавӑнпа та ҫак кино шухӑшӗ вӑл пирӗн ҫӗркаҫа. ҫуралнӑ шухӑш тесессӗн те тӗрӗс пулать пек туйӑнать. Режиссерӗ кам пулнӑ-ха? Кам шухӑшласа кӑларнӑ сценарине, сӑмахран? Тата миҫе кун ҫак кинова ӳсер? Ӳкертӗр. Ӳкертӗр тата. Да, тата хӑҫан ҫак киноне пӗтӗмӗшле вӑрмӑшпех курма пулать? Сенкер экран ҫинче. Темиҫе ыйту патӑмӑр, айтӑр-ха малтан. Пӗрремӗш ыйтӑвне хуравлар. Питӗ тӗлӗнмелле кино. Режиссер кам пулнӑ-ха? Режиссерӗ хамах пулнӑ. О, тӗлӗнмелле, мӗн тери пултаруллӑ ҫын эсир. Тавах. Камсем хутшӑнчӗҫ-ха ҫак кинора? Камсем ӳкереннӗ? Тен, культура ӗҫченӗсем-и е ял халӑхӗ? Ҫак чуна пыракан кинофильмра, кӗске кинофильмра районти культура ҫуртӗнче ӗҫлекен ӗҫтешсем тата библиотекарьсем. Унсӑр пуҫне эпир ку кинона Яманчӳрел вӑрманӗнче, Лаш Таяпа тӑрӑхӗнче ӳкернӗ. Паллах, Яманчӳрел халӑхӗ те хутшӑнчӗ. Кинона пӑхнӑ май хамӑн тӗп шухӑшсене палӑртас килет-ха ӗнтӗ. Ҫак кинора вылянӑ артистсем те ҫав тери тӗлӗнмелле интереслӗ вот выляҫҫӗ. Вот кунта калӑпӑр ӗнтӗ Геннадий Арсентьевич Борисова та хутшӑннӑ питӗ тарӑн шухӑшлӑ сӑмахсем каларӗ ӗнтӗ. Ӑна та калатпӑр ӗнтӗ тав сӑмахӗсем ӗнтӗ ҫак кинова хутшӑннӑшӑн ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та питӗ тӗлӗнтӗм. Савӑнатпӑр. Кинона ӳкернӗ май хӑвӑр мӗн туйрӑр-ха ҫав 1941-мӗш, 1945-мӗш ҫулхинчи самантсене туймарӑр-и? Мӗнлерех чунра туйӑмсем хуҫаланчӗҫ? Ҫак кинофильма ӳкернӗ хыҫҫӑн чӑннипех те ӳкерсе пӗтерсен тепӗр эрне хама вӑрҫӑ хирӗнчи пек туйрӑм. Ҫак окопсене чавма кайсассӑн чӑннипех те килеймен пек туйӑнса карӗ мана. И ҫавӑн хыҫҫӑн ӳкерӗнекен ача рольне вылякан та хамӑн хӗрача пулнӑ та, вӑл та анне айта-ха тет, малашне кун пек фильма ӳкерӗнер мар тет. Мӗншӗн тесессӗн чӑннипех те чӗре витӗр тухрӗ ҫак кинофильм. Ҫак кинофильмӑн тулли пайӗпе ӑҫта паллашма пулать-ха? Тулли пайӗпе Елчӗк район администрацийӗн сайчӗ ҫинче паллашма пулать, ҫавӑн пекех соцсетьсем те пур Инстаграмра, унта та паллашма пулать. Ҫавӑн пекех пысӑк тав сӑмахӗ каласа хӑварас килет хамӑн ӗҫтешсене, культура ӗҫченӗсене питӗ пысӑк чӗререн тав сӑмахӗ калатӑп. Ҫакӑн пек кӗске вӑхӑт хушшинче республика шайӗнче паянхи кун сирӗн ӗҫпе эпӗ паллаштарма май пултарнӑшӑн тавах. А ҫак кино вӑрӑмӑшӗ мӗн чухлӗ? Кино вӑрӑмӑшӗ 23 минут. 23 минут. 23 минута миҫе кун хушши ӳкертӗр-ха? 23 минута Основной пысӑк халӑха эпир пӗр кун илсе карӑмӑр. Пӗчӗк кӗске пайсене вӗсене тепӗр виҫ-тӑватӑ кун ҫӳрерӗмӗр. Халӑх хаваспа хутшӑнчӗ е кашнинех айта-ха хутшӑн-ха, хутшӑн-ха тархасшӑн тесе каламалла пулчӗ? Халӑха пӗрре пӗлтерсессӗнех хапӑл туса пурте кар тӑрса килчӗҫ. Кӑпӑлах та савӑнтарать, тав сӑмаха калатпӑр ҫапларах кӑсӑклӑ, интереслӗ, чунри хӗлӗхсене хускатакан фильм ӳкерме май тупнӑшӑн сире малашне те ӑнӑҫусем сунатпӑр. Малалла кайнӑ май вара паянхи уяв пирки те ыйтса пӗлес килет, сир мӗнлерех уявлама палӑртатӑр-ха? Паянхи кун театр опера балетӗнче пӗтӗм культура ӗҫченӗсене республикипех пуҫтараҫҫӗ. Хамӑр тӑрӑхран та Культура отраслӗнче нумай ҫул ӗҫленӗ ветерансене хамӑрпа пӗрле паян илсе килтӗмӗр. Ҫавӑн пекех паянхи кун ӗҫлекен культура ӗҫченӗсене пирӗн уяв пӗрре ҫурӑра пуҫланать, пурне те йыхравлатпӑр. Ҫавӑн пекех паянхи уявпа чун-чӗререн саламлатӑп. Юман пек ҫирӗп сывлӑх культура ӗҫченӗсене, ветерансене, ҫавӑн пекех сирӗн ҫумри ҫывӑх ҫынсене чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, таса юрату, ҫемьере килӗшӳ, ӑнӑҫу сунатӑп. Ӗҫри ҫитӗнӳсем пулччӑр, чунра вара яланах лӑпкӑ пултӑр. Ҫак сӑмахсем ҫумне эпир те хутшӑнатпӑр. Яланах сире ҫирӗп сывлӑх сунас килет, чи кирли сывлӑх, сывлӑх пулсассӑн культурӑри ытти ӗҫсене те пурнӑҫлама май пулатех. Ҫак сӑмахсене ҫирӗплетсе эфира илемлӗ юрӑ кӑларатпӑр. Атте тесен лаштра юман тухать ума, Хӑй лартнӑ йывӑҫ пек кӗрнек аттеҫӗм. Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Аттесенче малаш. Малашлӑхӑн кӗтречӗ, аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар. Аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ, эс тетӗн сӳнтермен ҫул тӗп ҫуртӗнче. Хӗрӳ ӗҫре ял-йыш шутне ҫӗкленӗ, утассинче аттесӗр пулнӑ ҫуртӗнче. Ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ, утассинче аттесӗр пулнӑ ҫуртӗнче. Ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Сан куҫупа атте тавра сӑнать мана, Ҫӳлти Турра ахаль атте темеҫҫӗ. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, Сан пиллӳпе ҫын пултӑмӑр аттеҫӗм, Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, Сан пиллӳпе ҫын пултӑмӑр аттеҫӗм. Хисеплеме вӗрентрӗн асатте йӑхне, Мӑнуксем сан пек ӗҫчен пуласшӑн, Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн, Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Ну, мӗне хисеплӗ юлташсем паянхи кӑларӑма тӑсатпӑр. Питӗ тӗлӗнтертӗр, питӗ савӑнтартӑр эсир мана, Зарима Олеговна. Ман шутпа ҫак киносене Шупашкарти кинотеатрсенче кӑтартсассӑн та питӗ паха аван тесе калас килет. Ман шутпа, тата Чӑваш наци телевиденипе кӑтартсан, ман шутпа, питӗ аван пулӗ пек туйӑнать. Ну, сирӗн пирки ыйтса пӗлес килет, телекуракансене паллаштарса хӑварас килет. Эсир сирӗн ҫине пӑхсассӑн эсир ҫав тери ҫутӑ ҫын тесе калас килет. Ҫутӑ таса курӑнатӑр. Питӗ тӗлӗнтермелле творчество енчен те эсир пуян пек курӑнатӑр. Ҫавна май ыйтса пӗлес килет, эсир ӑҫта вӗреннӗ, ӑҫта ӑс пухнӑ? Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн музыка училищине вӗренме кӗтӗм. Ҫулталӑк вӗреннӗ хыҫҫӑн ҫемье ҫавӑрас шухӑш ҫуралчӗ те. Ҫуралчӗ те, вара ун хыҫҫӑн институт культуры вӗренсе пӗтермелле пулчӗ. Апла пулсассӑн эсир юрлатӑр, ташлатӑр, паянхи кун та пушӑ лармастӑр? Сцена ҫине тухсассӑн пурӑнатӑп. Мӗнлерех юрӑсене юрлама кӑмӑллатӑр-ха? Ытларах эпӗ чӑваш юррисем юрлатӑп, анчах та унтан та ытларах вырӑс халӑх юррисем чуна пыраҫҫӗ. Мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши ку вырӑс халӑх юррисене эсир ытларах кӑмӑллани? Эпӗ ӑнлантарса та параймастӑп, вӑл чунран тухать. Ӑнланмалла. Сирӗн ялсенче вара ҫапларах коллективсем, ушкӑнсем пухӑнса юрлама ҫӳреҫҫӗ-и? Тен, эсир те вӗсемпе хутшӑнатӑр пӗрле? Кашни культура ҫуртӗнче пирӗн коллективсем пур, фольклорный коллективсем те пур, хорсем те пур, ансамбльсем те пур. Ҫавӑн пекех солистсем те. Унсӑр пуҫне хам эпӗ малтан вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн Лаш Таяпа культура ҫуртӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Унта пирӗн Сударушки ансамбль. Вӑл паянхи кун хӑйӗн 20 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Ҫак ансамбльте эпир малалла ҫул уҫса ятӑмӑр. Костюмсем ҫӗлетрӗмӗр. Бюджет кӗсси вӑл яланах хӗсӗк. Ҫавӑнпа та хӗрсене калатӑп, айтӑр костюм ҫӗлеттеретпӗр. Айтӑр культурӑна Елчӗкри культура хумне ҫӗнӗ хум илсе килетпӗр. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара пирӗн ҫӗнӗ идейӑсем, ҫӗнӗ шухӑшсем, ҫӗнӗ юрӑсем ҫурала пуҫларӗҫ. Ун хыҫҫӑн вара эпӗ культурӑна тата та ытларах юрата пуҫларӑм. Пурнӑҫа культурӑпа ҫыхӑнтарнисене мӗнчен пулӑшать-ха? Ӳкӗнместӗр-и хӑвӑр культура ҫынни пулнишӗн? Пӗрре те ӳкӗнместӗп. Лайӑх енӗсем пур-и-ха культурӑпа ҫыхӑнтарнин? Мӗнле шутлатӑр? Вот сире пурнӑҫра тен вӑл ҫул уҫса пачӗ, тен, эсир хӑвӑра культура ҫынни пулман пулсассӑн пачах урӑх ҫын пулнӑ пек туятӑрччӗ? Культура вӑл маншӑн тӗрӗс пурӑнма вӗрентекен учитель. Питӗ тӗрӗс сӑмахсем пулӗ. Пурнӑҫра вара эсир хӑвӑр камран тӗслӗх илетӗр-ха? Пурнӑҫра манӑн тӗслӗх вӑл манӑн аттепе анне. Вӗсемех сире хавхалантарса параҫҫӗ пулӗ-ха? Паллах. Питӗ савӑнтарать ҫапларах эсир атте-аннене сума суни, тав сӑмахӗ калани. Паянхи кун тӗлне эсир мӗнлерех тӗллевсем лартатӑр-ха малашлӑх валли? Хӑвӑр ӗҫре ҫавӑн пекех Елчӗк районӗнчи культура пай пуҫлӑхӗ тӗллевӗсем мӗнлерех? Паянхи кун тӗлне пирӗн пысӑк тӗллевсенчен пӗри вӑл Аслӑ Аттелӗх вӑрҫине. Пӗлтӗр эпир питӗ илемлӗ сценари ҫырса хатӗрленӗччӗ. Ҫак паянхи киноран пӗрре те кая мар. Ҫавӑнпа та сире пырса курма йыхравлатӑп. Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалланӑ уява илемлӗ ирттерсе ярас шухӑш вӑл паянхи кун тӗлне пирӗн тӗп тӗллев. Ытти чухнехинче ҫак уява мӗнлерех ирттернӗ-ха эсир? Тен, сирӗн хӑйне евӗрлӗ йӑла-йӗркесем те пулнӑ ытти районсем пекки мар, урӑхларах сӑмахран? Чӑн пӗрремӗш ҫак культура ҫурчӗсене ӗҫлеме килсессӗн, Лаш Таяпана ӗҫлеме килсессӗн, тӑххӑрмӗш мая уявлама вӑхӑт ҫитрӗ те, яланхи пекех шкул ачисене кӑларатчӗҫ, сӑвӑ калаттаратчӗҫ, ветеран тухса калаҫатчӗ те уяв вӗҫленетчӗ. Эпӗ шутлатӑп, мӗншӗн вара фольклор коллективӗ ҫакӑнта ӗлӗкхи вӑхӑта сӑнлама ҫакӑнта тивӗҫ мар тесе. Вара эпир ҫак уявсене садикрен, садикри шӑпӑрлансенчен пуҫласа мӗн ватӑсене ҫак уява пысӑк ирттерме пуҫларӑмӑр. Вӑл Лаш Таяпа тӑрӑхӗпе илес пулсассӑн районта ӗнтӗ вӗсем яланах ҫӳллӗ шайра ирттерсе пынӑ. Ӑнланмалла. Сашӑпа эпир паҫӑр калаҫрӑмӑр-ха. Халӗ хӑш-пӗр ялсенче ташӑ каҫӗсене каҫпа йӗркелемеҫҫӗ терӗмӗр. Елчӗк тӑрӑхӗнче вара мӗнлерех ҫамрӑксем ҫӳреҫҫӗ-и каҫсерен клубсене? Паянхи кун тӗлне вӑл Елчӗк районӗнче кӑна мар пуль тесе шутлатӑп. Пӗтӗм районсенче ҫав проблема, ҫав пӑшӑрханмалли самант. Коллегӑсемпе тӗл пулатпӑр та ӗҫтешсемпе. Ҫамрӑксем телефонсемсӗр пуҫне паянхи кун тӗлне нимӗн те курмаҫҫӗ. Ҫав телефонра унта пӗтӗм тӗнче, наверное, пур. Эпир вӗсене ташӑ каҫне хам ялта ӗҫленӗ чухне те йыхравлаттӑмӑрччӗ. Уява интереслӗрех ирттерес тесе ташӑ каҫне вӑйӑсемпе ирттереттӗмӗрччӗ. Ну, йывӑрпа, йывӑрпа. Паянхи кун тӗлне тата та йывӑртарах. Ытларах ҫамрӑксем валли мӗнлерех мероприятисем йӗркелетӗр-ха, тен, ятарлӑ КВНсем, мӗнлерех? Ҫамрӑксем валли паянхи кун тӗлне вӑл пирӗн ялсенче питӗ интереслӗ самантсем. Салтака ӑсатнине интереслӗ ирттереҫҫӗ пирӗн Елчӗк тӑрӑхӗнче. Мӗнлерех ӑсатаҫҫӗ-ха, мӗнлерех ирттереҫҫӗ? Культура ҫурчӗсенче тӗл пулса ватӑсем ӑслӑ та чӗрене пымалли сӑмахсем каласа ӑсатаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫамрӑксем хушшинче вӑйӑсем ирттереҫҫӗ. Вӑйӑсем ачапча вӑйӑсем мар, чӑннипех те ҫак вӑйӑсенчен ыррине илсе пурнӑҫра илмелли пур. Тата пуҫри ҫапларах тӗплӗн ӑнлантарса панӑшӑн, уҫӑ калаҫушӑн сире уяв ячӗпе саламлатпӑр. Кӑларӑма вӗҫлемелли самант ҫывхарса пырать. Сирӗн пирӗн телекуракансене мӗн сунас килет-ха? Хисеплӗ телекуравҫӑсем, пурнӑҫра сирӗн яланах канлӗх пултӑр, ҫумра юратакан та хисеплекен ҫынсем пулччӑр. Ачасен телейӗпе, ҫывӑх ҫынсен телейӗпе нумай-нумай ҫул савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Ҫапла пултӑр тесе ҫеҫ калама пултаратпӑр эпир. Тав сӑмахӗ калатпӑр сире инҫе ҫула кӗскетсе пирӗн тӗпеле ҫитме май тупнӑшӑн ӑнӑҫусем сунатпӑр. Хамӑн пирки калас пулсассӑн вара питӗ савӑнтӑм сирӗнпеле паллашнишӗн. Ман шутпа, эсӗ чӑн-чӑн культура ҫынни. Чӑннипех те хӑвӑрӑн творчествӑри пуянлӑхне эсир паянхи эфирта кӑтартрӑр. Ҫакӑн пек сирӗн пек ҫынсем пирӗн чӑваш культуринче нумай пулсассӑн, ман шутпа, пирӗн культура ҫулран ҫул, кунран кун иртсех, хӑпарсах, ҫӗкленсех пыма пултарӗ тесе калас килет ҫавӑнпа та сире тайма пуҫ. Тавах сире те. Культура вучахне упрама малалла та ӑнӑҫусем сунатпӑр. Ҫирӗп утӑмсемпе ӗҫлӗр эсир. Яланах ҫӗнӗ тӗллевсем лартӑр ума. Ун пек пулсассӑн культурӑна малалла аталантарма май пулатех. Мӗне хисеплӗ телекуракансем, сирӗнпе сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Паянхи кӑларӑма эпир ертсе пытӑмӑр. Александр Арсентьев. Тата Юлия Адюкова. Ӑнӑҫлӑ та тухӑҫлӑ кун сунатпӑр сире. Ума лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртмелле пултӑрччӗ сире. Ҫак сӑмахсемпе вӗҫлетпӗр паянхи эфира. Мӗнех, чипер йӑлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.